Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer American Truck Simulator. Ja, ik fohr hier immer noch hier olle Verpackung von Sacramento na Yuma. Miene Tiet is hier fast futt oflopen. Un dor achtern üm de Tankstelle rüm, dor tro ik mi nich to, dat heff ik ja mal schafft. Ik versöök hier mal rückwärts ruttokamen. Ik mutt dat bloots mal rutkriegen. Oder versöken wi, ah, ik versöök dat mal dor rüm villicht. Heff ik de Handbremse antrocken? Nee, ne? Ach, ik bün dussel. Ik speel ja nich LS. Ik bün en Pfeifenkopp. Entschuldigung, aver mal kieken, of ik dat Pack hier so rümbekomm. Mal in Butenansicht versöken, genau, dat heff ik noch nie daan. Un denn mööglichst wiet buten rüm. Au, mööglichst. Nee. Dat funktioneert nich, dat funktioneert nich, dat weet ik. So, also. Hier, dor bliev ik weer hangen. Oder? Ik mag gor nich weg. Ey, ik bün ümto. So, Boss. Laat mi mal weer in Innenansicht gahn hier. So, de Tiet is oflopen. Ik bün al överfällig mit miene Tour. Aver nützt ja nix, utlevern mööt wi dat Elend ja, ne? Blinker is woanners, so. Richtig, dat is Blinker. Ik bün dran. Wat is hier, 'ne Ampel? Jetzt heff ik gor nich, oh, ik weet gor nich, wat dat hier för 'ne Krüzung is. Ah, ik fohr mal wieder liekut, dor woll nix passeren. Nee, nich Licht, Blinker. So. Ah, du hest ok so lang wacht. Oh Mann, ey. Ey, bloots danke. Wat is jetzt röver? Ik heff Blinker. Geil, oder? Will ik hier nich mittlere Spoor fohren? Dat gifft Masse Konventionalstrafen. Mittlere Spoor kummt villicht doch nich röver, oder? Na. Ah, will ik man op anner Siet blieven. Weg, Olle. Ik glööv, hier in de Staten is de mittlere Spoor immer de beste. Oder weer to flott. Nix is hier, de Polizei weer ünnerwegens un denn hebbt wi 't weer. Beten Wiehnachtsmusik weer nu nich verkehrt. Oh, Polizei, Polizei, Polizei! Ik heff hier in'n Rückspegel sehn. Noch ene? Hä? Ik fohr 57. Un ik heff kene Strafe kregen. Gifft dor 'ne Toleranz? Schient so to ween. Höört hier de Musik ganz leise. Dat heet nix goot. Ja, man kann ok nich immer pünktlich ween. 5 Stünnen kumm ik to laat. 6 Stünnen kumm ik to laat. Tanken mööt wi ok noch. Oh mien Gott. Heff gor nich op acht. Finn ik hier mal 'ne Tanke, ey. Hier was kene Tanke. Schiet. 1 Stünn un 59 Minuten heff noch. Aver nächste Tanke mutt ik, nützt nix. Wenn ik so noch afsleppen laten mutt, denn warrt to veel. Mutt ik hier links ut oder mutt ik hier nich links ut? Ik mutt links ut. Ik bliev op de Es sei denn, ik kann dor tanken. Aver ik schaff dat. Wenn ik hier irgendwo afdreih, denn kumm ik ok nich veel wieder. Oh. Maak, dat ik hier foort irgendwo tanken kann. Bitte, bitte. Tanke voraus. Juhu. Oh. Scheiße. Hier is de Tankstell, dor mutt ik rin. Wie is egal. Jo. Gott, oh Gott, dor kumm ik gor nich rin, ey. Villicht ja doch. Ja, un wenn ji weten wüllt, wie 't wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Dat wi to laat kaamt, weet wi ja all. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Hambo as nächstes oder, aha, du büst en Dussel, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit dorhen. Winke.